Pupuk Sinergitas Dengan Ulama Kapolres Kediri Kota Dampingi Kapolda Jatim Kunjungi Ketua Umum MUI. Kapolres Kediri Kota AKBP Bramastyo Priaji mendampingi Kapolda Jatim Irjen Nanang Avianto dan sejumlah pejabat utama Polda Jatim melakukan kunjungan ke Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia Kiai Haji Anwar Iskandar di Kota Kediri pada Kamis 10 April 2025. Kegiatan itu dilakukan guna mempererat tali silaturahmi antara ulama Jatim dengan Umara, khususnya Polri, untuk bersinergi menciptakan dan menjaga kondusivitas di Jawa Timur. Kiai Haji Anwar Iskandar mengaturkan terima kasih atas kunjungan Kapolda Jatim dan rombongan, serta mendoakan agar Polri dapat terus menjaga wilayah Jatim selalu aman dan kondusif. Kapolres menambahkan, kunjungan kerja ini upaya menjaga stabilitas keamanan di wilayah serta menguatkan kolaborasi lintas sektor. Demikian, Kemal Nusantara melaporkan.